Yan. Lumaki na yung ilog eh. Oh, tingnan naman daming bagsak. Tagal nakalubog oh. Bagsakan yung mga pangpang. Inikot lang eh. Yun. Meron na. Meron. Meron ng sabit. Aroy. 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 Aroy, aroy, aroy. Aroy, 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 aroy. Aroy, ang laki. Tarpon. Nakahuli rin mga idol. Masarap na doon. Okay. Tilapia pa nga isa. Meron. Garto maliit. Maliit na karpa. Layapir.